دونك بونجور السلام عليكم في هاد لا فيديو هادي غادي نخدمو كيلكو زيكزيرسيس على شكل قوس سي ام في موديل تاع الفيتوباثولوجي. دونك انطلاقا من هاد لي كيستيون هادو يعني غتعرف انت واش يعني شاد كيلكو نوسيون ولا شاد المفاهيم اللي خاصة بلا فيتوباثولوجي او لا. دونك نبداو على بركة الله. Question الأول. Parmi les catégories de classification des maladies suivantes, lesquelles sont considérées comme les plus utilisées? Wesh A. Organes de la plante touchés par la maladie. B. Symptômes que la maladie provoque. C. Période de l'année où la maladie se manifeste. D. Type d'agent pathogène. E. Type de plante touchée. Donc, la bonne réponse est هو B. Les symptômes que la maladie provoque. دونك باش نعرف حنا ولا باش نعرفو كيفاش غادي نديرو حنا الكلاسيفيكاسيون تاع لي مالادي. دونك كنشوفو لي سيمبتوم اللي كيبانو عندنا في لا بلونط. دونك ننتقلو للكيستيون 2. Question 2. Un microbe trop vit sur une plante malade peut avoir causé la maladie. لك واحد الميكروب لقيتيه ولا في شي بلونت يقدر انه يكوزي لا مالادي. Mais vous ne pouvez pas trouver l'information publiée le confirme. يعني ما لقيتيش واحد المعلومة باش تكونفيرمي ليك بلي هذاك الميكروب غادي يكوزي لا مالادي. دونك الكيستيون هنايا quelle est la procédure à suivre pour déterminer si cet agent pathogène a causé cette maladie. دونك غادي نعرفو يعني كيفاش شنو هي لا بروسيدور اللي غادي نتبعو باش نعرفو هذاك لاجون باثوجين واش انه قادر يكوزي لا مالادي او لا واش هو نيت اللي دار لينا لا مالادي. دونك لي بروبوزيسيون هما ا ديتيرمينونت فونجيك او لا لي ريغل دو كارنال او لا لي بوستولا دو كوخ او لا شامبر هوميد. دونك هنايا لا بون ريبونس هي لا ريبونس سي لي بوستولا دو كوخ. هي اللي كنديرو باش اكزامينيو واحد لاجون باثوجين واش كيكوزي لا مالادي او لا. بالنسبه للكيستيون 3. Si le soja commence à présenter des symptômes de maladie parce qu'il a été attaqué par une champignon pathogène vasculaire, voici un exemple de. Donc il a soja بداو فيها لي سيمبتوم حيتاش il a attaqué ولا il a été attaqué par un champignon pathogène. اشنا هما لي سيمبتوم اللي غادي يبانو عندنا او لا شنو هما لي فاكتور. Proposition A. Facture de maladie abiotique. Facture de maladie biotique. Facture de maladie périodique. D. Facture de maladie symbiotique. E. Aucun de ces réponses n'est vrai. Donc هنايا كيهضروا لنا على واحد البلونت سميتها السوجا كيظهروا عندها لي سيمبتوم دو مالاد باسكو لا ايتي اتاكي باغ اون شامبينيون. دونك بما ان هنا ذكروا لينا الشامبينيون دونك ما غاديش تكون ابيوتيك. و لا ريبونس يعني كوريكت هي بما ان الشامبينيون كائن حي دونك لا ريبونس كوريكت هو لا مالادي بيوتيك ماشي بيريوديك وماشي سيمبيوتيك. وهذه اصلا خاطئه حيتاش عندنا بي كوريكت. دونك غادي نكملو. Question 4. Pour diagnostiquer une maladie des plantes, vous devez d'abord يعني باش نديرو الدياغنوستيك ديال واحد لا مالادي في البلونت شنو غنديرو premièrement. A. Décider si les chiens sont à l'origine de problèmes. واش زعما الكلاب هما الاصل تاع البروبليم. Examiner la couronne à la recherche des signes de dommage. Connaître ou identifier l'espèce végétale. Placer la plante dans une chambre d'humidité jusqu'à ce que les structures de fructification formulaires. E. Enlever les fleurs de la plante pour qu'elles n'interfèrent pas avec diagnostic. Donc la réponse est correcte. C'est connaître ou identifier l'espèce végétale. Donc غادي نكملو.
La question 5, les toxines de fusarium sont produites par plusieurs espèces de fusarium qui infectent le grain de céréales, comme le blé, le maïs. Elles peuvent affecter le système nerveux des chevaux et un type est toxique pour l'homme, causant la maladie. La diarrhée est potentiellement la mort. Ces toxines sont connues sous la forme ou sous le nom de. دونك هنا كيهضروا لينا على واحد التوكسين دو فيزاريوم شنو يقدر يدير عند الشيلون. دونك واش هاد لو توكسين كونو يعني معروف تحت اسم واش افلاتوكسين اولا بي الكاتوكسين اولا سي فوزاتوكسين اولا دي ميكوتوكسين زياتوكسين. دونك لا ريبونس كوريكت هنايا هو ميكوتوكسين. بالنسبة لا question 6, cette catégorie d'agents pathogènes comporte des segments corporels appelés brins éphaliques. واش هما A les bactéries, B coléoptères, C champignons, D nématodes ولا E virus. دونك قال لك هنايا هاد الكاتيجوري تاع لاجون باثوجين كومبور دي سيغمون كوربوريل لي بران ايفاليك اولا لي زيف. حنا ديجا عارفين ان لي زيف تيكونوا شي لي شامبينيون. دونك لا بون ريبونس سي شامبينيون. لا كيستيون 7, لي مالادي ابيوتيك كومبرين يعني لي مالادي ابيوتيك اللي تعرفنا عليهم في الفيديو الاول تاع فيتوباثولوجي كيتكونوا من واش pourriture de l'entrejambe chez divers espèces d'arbres, pourriture, ou la brûlure bactérienne causée par la bactérie Erwinia, brûlure du feu causée par la sécheresse ou les vents violents, des brûlures de la pointe du Phomops causée par le champignon Phomopsis. Les réponses B et C sont correctes. Donc, هنايا كيهضروا لينا على لي مالادي ابيوتيك. دونك فين ما نلقى هنايا شي اجون بيوتيك بحال الشامبينيون ولا الفيروس ولا لي بكتيري غادي نحيدو. دونك هنايا شمن دونك هنايا لا بون ريبونس سي سي brûlure du feu causée par la sécheresse ou le vent violet. حيتاش هنا كيهضروا لينا على لي مالادي ابيوتيك. دونك هنايا عندنا البوريتور اللي كيكوزيه لينا لي شامبينيون. هنايا عاوتاني عندنا البكتيريا هنايا brûlure دو بوان دو كوزي بار لو شامبينيون. هنايا عاوتاني شامبينيون. بي اي سي سون كوريكت. دونك هذا خطأ حيتاش بي ان كوريكت. دونك لا بون ريبونس قلنا هو سي. لا كيسيون 8, comment les microbes perturbe-t-il habituellement le métabolisme des plantes. يعني كيفاش هاد لي ميكروب كي بيرتوربيو لينا الميتابوليزم تاع البلانت. واش il absorbe la nourriture des cellules hôtes, B il cultive et bloque le phloème ou l'oxylème, C sécrète des enzymes, des toxines ou des régulateurs de croissance, D ombrager les tissus photosynthétiques. Toutes les réponses ci-dessus sont correctes. Donc, la bonne réponse هنايا. Elle absorbe la nourriture, هذه vrai, oui. Elle cultive et bloque le phloème, حتى هذه صحيحة. Sécrète des enzymes, des toxines, des régulateurs, هذه شفناها صحيحة. Embrager les tissus photosynthétiques, حتى هذه صحيحة. Donc, la bonne réponse هي toutes ces réponses ci-dessus sont correctes. La question 9. Le mildiou de la pomme de terre est l'une des maladies végétales les plus dévastatrices de l'histoire de l'humanité et causée par. كيهضروا هنايا على le mildiou de la pomme de terre. Donc واش
هاد la maladie causée par pratique de plantation inappropriée ou la du lutéin ou des locomotives diaboliques qui font la course dans la campagne, les bactéries ou la bactérie Erwinia amelovora, le champignon anthracnose, Leishmania, le champignon Phytophthora infestant. Donc, هذا معروف هاد la maladie تاع le milieu de la pomme de terre et elle est causée par le champignon Phytophthora infestant. Donc, la bonne réponse c'est E. La question 10. Si on fait un signe plutôt qu'un symptôme de maladie, dans ce cas, il s'agit d'un signe plutôt que d'un symptôme de maladie. Le champignon se trouve à la surface de la plante. Wesh A. Anthracnose. B. Chancre. C. Moisissure. D. Mosaïque. E. Rosette. Donc, هنايا la bonne réponse حيت هنا كيهضروا لينا على انهم لقاو دي سين بلوتو كان سيمبتوم في لا سيرفاس تاع لا بلونت وهذوك لي سين يعني الا خرجوا لا سيرفاس تاع لا بلونت دونك كيهضروا على موازيسور تاع لي شامبينيون دونك لا بون ريبونس هي سي. La question 11. La phytopathologie est l'étude de est l'étude et le contrôle de quoi خلو لينا هنا هاد الفراغ خاصنا نعمروه qui provoque des maladies. واش A. Facteurs abiotiques et environnementaux ou la B. Facteurs biotiques et abiotiques. C. Facteurs vivants et non vivants. D. Microbes et facteurs météorologiques. E. Tout ce qui précède est vrai. شنو هو يعني كيهضروا هنا على لا فيتوباثولوجي هي ليتود تاع واش فاكتور ابيوتيك و انفيرونمونتو هادي كاينه فاكتور بيوتيك ابيوتيك حتى هادي صحيحه فاكتور فيفون اي نون فيفون حتى هادي ميكروب اي فاكتور ميتيورولوجي حتى هادي صحيحه حيت كنهضروا على هذاك لو تريونغل تاع لو مالادي كيدخلوا عندنا حتى لي فاكتور ميتيورولوجيك وكيدخلوا عندنا ابيوتيك لونفيرونمون etc. Donc, la bonne réponse هنايا c'est E. Tout ce qui précède est vrai. La question 12. Le diagnostic d'une maladie bactérienne repose principalement sur كيهضروا على diagnostic تاع المالادي خصوصا les bactéries repose principalement sur واش A. Couleur du tissu végétaux affecté, longueur et morphologie des ifs, structure reproductrice, structure de leur pièce buccale. Aucun de ces réponses n'est vrai. Donc, la bonne réponse c'est A. Couleur du tissu végétal affecté. حيت كنهضروا على لي بكتيري هنايا لا longueur de morphologie des ifs. Les ifs كيكونوا عند لي champignons. Structure reproductrice لا. Structure de leur pièce buccale. Les buccales كيكونوا عند لي نيماتود ولا لي انسيكت اللي هما كيكونوا دي فيكتور وهذه خاطئه باسكو عندنا هذه الاولى صحيحه. دونك كنتمنى تستافدوا من هذا الفيديو. الى عجبكم هاد لي كيسيون خليو لي لي كومونتير باش نزيدو نديرو بحال هاد لي كيسيون. اي à la prochaine.